Hello, ripengrang, anga na·simangna dake on·tisa talatna gita kusi ong·a. Ia biapkon da·o angni mikkango nikenggipa chibimakon Beliwari ine minga. Iara adita bilsina skangde, 2018, 19, 20 dakgipa somoirangode inditanchi tu·achim aro apalbeachim nina misilpile chi dal·achim. Indiba jensalo 2022 bilsini June jao dal·a chi banpreta ong·anichi aditan chiring chibisikrangni bol wa·arang nosto ong·atako man·ani gimin, a·arang rorongani gimin chibimako dapaha. Uni a·selo inditan chi chonako da·o na·simang nikna gita man·e. Ian aiao inmanpile Dukni chingni area-na ong·a. Maina ia chibimara darangan Beliwariko ia area-o ma·sia inditan chi tu·begipa misilgipa ong·achim, indiba da·o adita chi bana ong·anichi, bol wa·arang, chisamni bol wa·arang be·ani gimin, a·arang rorongani gimin, inditan nosto ong·atako man·aha. Dake ian chidal ong·a. Ia chidalara bilongen ta·rakgipa ong·achim aro apalgipa ong·achim. Ua a·a dapanichi indake da·o chonako nikna gita man·enga. Ian mande bilbatna sokaignok. Skangde iako jrobatesa nalsachina ga·batachim. Indiba da·ode iako mande bilbaten sokaignok. Aditan nosto ong·atako man·aha. Ian bilongen Dukni. Saobarang Beliwariko skango haida nikrikgijagiparangde bebe ra·janaba donga. Indiba nikgiminrangde bebe ra·egen. Ian inditan chi apalgipa ong·achim. Da·ode a·chi dapako man·e, indake chi chonako nikna gita man·skaengjok. Nampilgija chi tu·begipa indake da·alo chi donggijako nikora gisiko duk ong·aniko man·pilamo. Ia Beliwariara bilongen chi tu·begipa, apalbegipa, nina misilpilgipa chibima ong·achim. Indiba jensalo 2022 bilsini June jao dal·a chi bana ong·ani gimin indake dapako man·aha, dapani a·sel indake chi tu·jaha da·ode. Ia nibo, ian tu·begipa chi ong·achim, jekon anga jaksi ong·atengachim, ian bilongen tu·begipa ong·achim, indiba da·ode a·rarasa ong·aijok.